Сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан Қаланов. Я достар, Майнкрафттан эксперименттер жасамағанымызға өте көп болды. Сол үшін достар, бүгін біз экспериментке қайтан ораламыз. Бүгін достар, көріп тұрғаныңыздай, біз пауктармен шайқасатын боламыз. Я достар, бүгін мен барынша көп деген паук шығаруға тырысам. Давайте достар, мына бүкіл жеріміздің бәрін паукқа толтырып істейік. Бізге көп паук керек болады. Блин, скелет қаяқтан атып шықты. В общем, көріп тұрғаныңыздай, пауктар дейтін мына біздің қоршаған немізден шығып кетіп жатыр. Өйткені мен дейтін барлығын жабу керек, бұны жоғарын бәрі, чтобы пауктар кетпеу үшін. Бірақ достар, оның бәрін жасап отыратын уақыт жоқ. Давайте достар, осы пока что пауктар кетіп қалмай тұрғанда давайте толтырып алайық. И сразу экспериментімізді бастайық онда. Жарайды достар, мен тек қана бір паук емес, жарайды осындай пауктарды да қойып жатырмын. Мынандай ядовитый пауктар. Короче, кием болады максимально, достар, так что реально, достар, лайктарыңызды басып жіберіңіздер, егер де эксперимент ұнаса Майнкрафттан, біздер әрине жалғастырамыз. Және де өздерінің идеяларын жазып кетіңдер комментарияға, қандай тағы да эксперименттер жүргізуге болады Майнкрафтта. В общем, алдыңғы серияларды көрмеген болсаңыздар, қарап кетіңіздер, біз уже крипермен жасадық, скелетпен жасадық, зомбилармен және големдермен жасаған болатынбыз. Так что, достар, ал так кетіп қалмай тұрғанда давайте тез. Блин, пауктар кетіп қалып жатыр да. Бірақ олар қазір қайтадан келуі мүмкін. Так, тез болыңдар, давай толтырып тұрайық. Блин, қиын болайын деп тұр, короче, достар. Блин, мен вообще пауктарды жының бет, шын айтсам, Майнкрафтта. Реально, мен вообще шын өмірде де пауктарды ұнатпаймын. Блин, пауктардан жаман қорқам, шыны керек. Короче, жарайтын бар деп ойлаймын, достар, осы пауктар. Әзірше, давайте, камен дейтін даже не то, что, достар, біздер өшеде басталып кетейін деп тұр сразу. Короче, давайте, достар, мен бірінші дұрыстап киініп алайын, и сосын біз экспериментімізге ораламыз. Так, достар, мен дайымын, менде незеретовый броня, және де екі незеретовый меч бар, және де мен үш исцеление зельесі бар, және де екі стак алмазный, ту алмазный деп қойыңыз, золотой яблоко бар. Так что, достар, біз қазір, блин, на паук сразу шабатын сияқты ғой бізге. Короче, достар, ал досы, дайынсыздар ма? Кетті, қаштық! Давайте, достар, іште крик, мынаның ішіне. А, жоқ, таңертең олар көрмейді екен ғой, мә, то. Қат түнді жазу керек бізге. Так, давайте бірінші онда ішіне кіріп алайық. Так, мына жерден жазамыз сонда, осы жерден. Так, достар, күтіңіздер. Time set night. А, достар, қаштық! Ёпты! Так. Блин, өліңдер. Блин. А, блин, мені өлтіріп жатыр олар, достар. Так, қашамыз, достар. Қашамыз. Ема, достанан қараңыздар. Блин, жартысы далада вообще. Так, қашамыз. И өлтіреміз оларды. Так, қалай өлтіреміз, достар? Блин, олар слишком көп. Наңғарада, достар, қаншама пауктар. Блин, мені өліңдер, блин, тварлар. Давай. Блин. Қашу керек, достар. Так. А жоқ, нормально, достар, біз шыдап келатық, нормально, достар, өлмейміз, шыдаймыз. А, давайте. Так, бізде қашу керек, достар, тірі қаламыз, достар, қорықпаңыз, тірі қаламыз, нормально. Пауктармен кішкене оңайырақ екен. Так. А, блин, бізде. Так, қаша алмай отырық, достар, біз қайта-қайта тістеп алып тұр мына пауктар. Так, қашамыз. Блин. Блин, а жизнь кетіп жатыр қайта-қайта, достар, тоқтамастан. Так, қашамыз. Так, все, енді өлтіре беруге болады, достар. Так, өліңдер. Самый главный, щитке кіріп кетпеу керек осылай. А то олар өтіп кетеді мені. Так, жайлап өлтіріп алайық. Міне, достар, өлтіріп жатыр. Өлді, жайлап. Өлдір. Так, достар. Оо. Ема. Қаншама соғып кетті мына жерде. Так, қашамыз. Блин, достар, эпик қой, эпик. Достар, лайк басыңдар. Так. Так, қашамыз. Все, достар, қырламыз енді қайтан. Блин, ар, талпамен нападать, это, конечно, қиын. Өлмейді деймін, еще, өлмейді, прикиньте, достар. Вообще өлмейді мыналар. Так, қашамыз. Так, қашамыз. Артымыздан қаншама пауқ қуып жатыр. Блин.
Так. Так, все, нормально, достар. Так, нормально, кен. Енді қырлай бер, гот. Так. Блин, бомба болса, бомбами жарыс берің келіп жатыр мынаның бәрін. Просто так былай емес. Давай. Блин, мен... Өліндер пішіш, блин. Азаятын түрлері жоқ, достар, нардың. Так, мен қаштым. Қашамыздан алма жеп аламыз. Так, нормально, достар, тірі қалуға болады екен. Мен ойлағаннан оңайырақ екен. Давай. Өлтіріп жатық, нормально, достар. Бір шамасын ұтып тастаған сияқтымыз уже. Мына кішкентайлар жаман, достар. Мына кішкентайлар солар жаман. У шашады тістесе. Давай. Так, қашамыз. Так, қашамыз. О, блин. Так, қашамыз. Достар, бұл эпик болады, кәдімгідей, оңай емес, достар, мына жерде. Так, бәрін өлтіру оңай емес енді. Так, бірақ бәрінше өлтіруге тырысамын. Мына кішкентайларын өлтіріп тастау керек. Бірақ мен ажырата алмай отырмын, қайсысы кім. Так, қашамыз. Мына бос жерлерге қашамыз. Қатай әртең болып кетуі мүмкін, да? Так, қашамыз. Так, қашамыз тағы да. Так. Давай, өлдір. Все, нормально, достар, бір шамасын алайып тастадым уже. Так, қашамыз. Ух ты! Так. Блин, артынан қалмайды деймін бұлар кәдімгідей. Бұлар артынан кәдімгідей қалмайды екен кәдімгідей. Так. Садақ алу керек еді, түсінікті ке, садақпен оңайырақ болатын еді кішкене. Жақындап бұларды өлтірген дұрыс емес. Блин, үшеу бітті мыналар. Так, криперлер шықты, қатысы жоқ. Так, криперлер көмектесетін бар бізге, да? Крипер, жарыл, давай. Блин, криперді жарылмай қалады осындай кезде. Крипер, молодец! Так. Блин, алма жемей қалдым. Жақсы, достар. Так. А, не зірейт. Так. Так, қашамыз. Нормально, достар. Түу, біз тірі қалатын едік мынаны. На басқа мобтар кесірін келтіріп қалды. Блин, өліп қалдық уже. Так, екінші рет уже қиын болып кетті ғой енді уже. Да, достар, міне осындай видео шықты бізде. Енді білмеймін, достар. Қиындау енді. Қиындау. Басқа мобтар бізге мешать етіп қалды. Давай деп өтіпсек барлығын. Бәрін өлтірейік. Мына скелетті өлтірейік, қатысы жоқ. Давайте. Тағым бар. На нафиг. Достар, в принципе, тірі қалу мүмкін, тірі қалу. Особенно незриттің сіздер броняс олса. Дәнеде, алтын, ту, алтын деп бұңғо. Я, алтын алмаз не олса, алма олса, тірі қалу мүмкін. Все, достар, өлтіріп болдық. Так, екеу қалды мына жерде. Опа. Дәнеде, біреу қалды тағы да. Опа. Все, екі удардан өлеткен. Фу, достар, міне осын эксперимент болды бүгін Майнкрафта. Білмеймін, сіздерге ұнады ма, ұнаған жоқ па? Маған, достар, кәдімгідей қызық болды. Енді білмеймін, бана өзім үшін айтсам қалай сөйлегенім есімде жоқ. Чөтім әрі. Тек адам басқа дымайтпаған сияқтым бұл видеода. Жақсы, достар, енді осымен осындай видео болды. Білмеймін, бүлтүрлі видео болды шыны керек. Бірақ сонда да, достар, сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Егер де осында эксперимент жасағыларың келсе, мені енді сіздер білесіздер, в принципе, тірі қалу мүмкін. Ия, достар, мен айта алмайын, пауықтар кәдімгідей көп болды деп, бәлкім мыңға да жетпейтін шығар, бірақ сонда да бір шама көп болды әйтеуір. И шынымен де тірі қалуға болады екен, ең бастысы тек қашып жүру керек пауықтардан. Ал осымен онда болды, сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Егер де ұнаса, лайк, подписка. Ал келесі кездескенше, сау болыңыздар.